Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí onora beggún aram asó. Te hás gorí aijja añár message channel di añára Rohingya activist ókkol, onora zetará kemor bútore asó ar kemor baire asó, añára beggúne hoit fari de human rights activism is all based on non-violence, añára hoit fari. Kintu añárar ehón Rohingyar hálot tán buzí saidde óile añárar lakkán peaceful solutions ait fare de, óit fare de, Allah Allah luma mishiu. Mani endilla óit fare de yían añí be sóge no dekír. Toi endilla acá nai, mutamuti añárar lakkán peaceful solution non-violence way loi ait fare de yíanor acá nai. Endilla acá no táke de time or mazé ki gorit fare hoile, añárar dilla activist ókkole nizora non-violence tákiyore, nizor community r self determination olla, nizor community r self defense olla buliyore, international kanun mozin, UN Charter, UN General Assembly resolutions 1514 mozin, añára nizorar self determination ore support gorit fari, nizorar self determination olla awaz tulit fari. Endilla duniyar mazé history ókkol asé, ze niki South Africa mazé Nelson Mandela Nobel Peace Prize faidde endilla manúic. Te ítara yó de, te tongku ya chause te mazé nizor self determination way iba estemal goijje, karon iba clearly hoiye, añárattu hono peaceful method nai de solution olla buliyore, ehón Rohingya situation hono peaceful method nai de, etolla buliyore. Te ehón añárattun hókkor awaz tulibolla buliyore pura dora no foribo, pura forba gora no foribo, karon añára international kanunor bútore tákiyore hoidde hotá, etolla buliyore. Añárattu inore hono forba gora no foribo, hono baha no foribo. Toi ede, mani bout ki hoden dilla asé, ar zen niki kessú kessú concern ókkol de, for example, gal gune bek more, etolla añárattu no mata foribo. Sóiyi, hotá yían óilde sóiyi, gal gune bek more hoddé yían sóiyi, kintu gal gune bek more de kiyólla hoile, benge zaga dahái diye de, mati mati, añára iyót, añára iyót hoi dahái diye de tolla, ítarare dóri félai fare de. Kintu ehón añárar hálotor mazé añára zaga dahái didde no, añára zaga dahái don mani to añára keng keng gorí gorí umi intin hoi don, in hoi don mani tabbe goron. Yían no, ehón añára óilde awaz didde, hókkor awaz didde, so that manúic beggúne buze, maincé buze, ehón in ekzone gorí fare de ham in en no. Añára gal gune bek more hoi hoi nide, moribar dore zodi ki nize mari mari boi táki de noile, toi maincé ki gora foribo de maincé hoi no fare, maincé ót no far, solution hokke ót no far. Añára ki ho en hoi hoi boi táki dur mazé, ikká ekkán, uikká ekkán gorí gorí ore, nizor ki ho, nizor ga uzu, nizor reputation or uzu, nizore maincé endilla gom hók, en hoi hoi ore zodi ki añára nize mari boi táki de noile, añárar maincé ki gora foribo hodde no buzibo, ar añáralla solutions hodde yían añára no faiyum. Etolla buliyore añárattun, ki ho, honikkare corma no foribo, honikkare dora no foribo. Añára ziyán sóiyi yían hoiyum de, ziyán sóiyi yían goriyum de añára. Toi onorare beca beci cukuriya, onora hotágan buzibolla buliyore kucíc goriba. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.